Kata lain daripada pensiun itu sebenarnya pesan negara kita itu pensiun karena pappesoni, mare makawe no mate. Tuh? Ka makkeda anutta 50, 60, 70 umurnu, makku iya kami tu mega. Di atas 70 tahun itu makurang tuh, engka matu de makurang. Jadi 60, 70 itu komentar na puji ladde mereka mah. Papana lena petta sia umurutta tau. Siaga ni umurutta? Ha? 55, 45. Kamu apa 15 tahun? Angkala je sesse alena tudang mariolo. Ini di tasiaga ta, umurutta? 54. Cocok dero. 54 ya, alhamdulillah kamu apa 6 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa khalaqal insana fi ahsani taqwim. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikkeng maneng, saudara malebbikkeng. Alhamdulillah wa syukurillah. Patarakka si pemeng tanra syukur kemaraja talur sisi rajanna Allah Ta'ala. Namukkeng ri lalenna iye wettu mabarakka, alhamdulillah, di malam yang ke-30 ya. 30. Ya. Malam terakhir kayaknya. Terakhir. 30 bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Jamaah Masjid Miftahul Jannah, wah, luar biasa. Bertahan sampai malam terakhir. Ya. Kalau di masjid-masjid lain itu, biasa saya datangi itu, mammula nih maju-maju. Biasa ada empat baris, tiga baris, biasa di karena uruntu si jiji mani. Namanya ro katona anak campur ih. Ya. Tapi alhamdulillah, ki masjid tae bukan hanya masjidnya yang cantik. Ya. Tapi ternyata orangnya juga cantik-cantik. Ya. Jamaahnya juga rajin-rajin. Pak, aga pi kira-kira de na to barajik mappake masijita? AC-na makencang. Demi ulle ammanyawa ku mappakero, Pak. Asal engka ga ku maccerama tong riolo makko to bolo kemenaka. Iya, ka magi natuju ka bo asal engka ga kita pa bolo kemena. Iya. Alhamdulillah. Mari di maneng. Ya. Jamaahnya juga alhamdulillah luar biasa. Jadi ini patut kita syukuri Bapak Ibu sekalian. Nigi-nigi tau nabantu agamana Puang Allah Ta'ala, termasuk sebenarnya kita ini membantu agama Allah. Maka Allah akan menurunkan berkah rezeki untuk kita semua. Makanya tidak alhamdulillah ku kampung taya. Artinya kehidupan kita di sini alhamdulillah. Syukuruki. Kenapa? Kita memperhatikan agama Allah. Ya, ku perhatikan ya agamana Puang Allah Ta'ala, pasti Allah akan juga memperhatikan kehidupan kita. Pasti seperti itu. Ya, ku engka kampong, de naurusu agamana Puang Allah Ta'ala, Pak, biasa ki runtu tu makkoro kampong. Loki tama seddi masiji, nampaki celle ku WC-na, lari ni messu. De ini gawaina. Mega ni kotorane di laleng. Cellengi masiji, sangitte manu-manu mega. Tidak terurus. Sisenna rita kamponna tauwe, ih, marakko. Pekerja keras, tapi kehidupan masing-masing maneng marakko. Kenapa? Bagaimana mungkin Allah menurunkan rezekinya kepada kita? Kita saja tidak memperhatikan agama Allah. Alhamdulillah, idi ku kampota sukkuruki. Nah, jadi ku makkedai kuro, kan ini kan masjid salah satu binaan kami juga ini. Tegi ro masjid Miftahul Jannah, ka ku tau ku cumpi ga. De tu ga kuro, ulaweng mana tu kuro. Asal kada mita manarana maridi ena tu. Ya. Nah, jadi jelas. Hadirin sidang jamaah, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Beliau adalah rahmah bagi semua alam semesta. Beliau diutus manusia terbaik, nabi terbaik, rasul terbaik. Ata kaminang mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan Rasulullah adalah manusia khusus. Iya. Sampai-sampai di dalam sebuah diskusi Allah mengatakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtal aflak." Kada, "Eh Muhammad, pura de tu pancaji lino lolong lise, seandainya tania gara-gara iko." Jadi engkaki mannyawa-nyawa lalenna wettuewe, tudang-tudang ri lalenna wettu itu karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkangennami tu nabitta, natapada engka maneng. Ya. Suatu ketika dunia bertanya kepada Allah. Jadi makkutana lino ki Puang Allah Ta'ala yang disampaikan itu ke kita kalau kaji itu ilmu tasawuf itu. Makkutana lino aki Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, engka garo iyaro anu ripancajimmu, iko pancaji nekia liwe' mucaccana. Kau menciptakan makhluk itu. Tapi sebenarnya kau juga tidak suka mupancaji nek mucecce." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iko. Iko lino." Terri lino, terri. Makkeda lino, "Eh Puang, aga passabarenna kasi mucacca ladde'ka?" Keda Puang Allah Ta'ala, "Gara-gara iyaro magi mucacca ko lino, nasaba de gaga to sisala-sala siddi ata, siddi rupa to gara-gara ikomi. De gaga to matoa diewa ri anakna, bahkan dipenjarakan di anaknya. Yappaterungkuang, bahkan engka anak-anak munu tomatoanna gara-gara iko lino. De gaga lainna pasisala tauwe gara-gara ikomi." Wah. Makkeda, "Eh Puang, magi pale de upalleppo sisenna, mucacca tomma?" Keda Puang Allah Ta'ala, "Tajemmoi. Sampai hari ini saya tidak hancurkan kamu, nasaba engka mofi ata malebbiku Muhammad. Engka mofi umma'na tirampe-rampe asenna massalawakku atau ri malebbiku, sehingga engka mopo iyaro de uhancurkan ko lino." Jadi biasa itu mangkalinga makkeda, selama masih ada orang engka mopa tau ti massalawaki nabitta, tiggore ko masijie, bang, massalawakko nabitta, depa tu nakama lino. Iye muku, de nagaga to massalawa. Agapi? De na nahancurkan Puang Allah Ta'ala lino. Karena kenapa? Assabarenna mi nengka lino gara-gara nabitta mi. Ye, ku de naga nabitta, de toni ko umma'na, selesai. Kamani lino. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bersyukurlah kita. Kita dipilih menjadi umat-umatnya Rasulullah. Nabi Musa sendiri melo to mancaji umma'na Muhammad. Kenapa? Egana appalebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Apalagi di, alhamdulillah. Ya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Iyaro idi rupa tauwe. Engka siddi impiatta maneng. Aga iyaro? Ri sesena to mateppe'e. Tiro yello doa, "E Puang, Mudah-mudahan engka matu nalekki wettu Puang Allah Ta'ala, weddikki siruntu Puang Allah Ta'ala. Wa dena tu ga nyameng, dena gaga kenikmatan, tidak ada lagi kenikmatan di atas assiruntukenna ate sibawa puanna. Dena ga nyameng senaro. Ya. Ya. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu, makanya tuh Nabitta wettunna ifappile ku malaikae. Itu kan Nabi dikasih pilihan oleh Allah. Lo icabu nyawana, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat mau, aja lalo mucabu nyawana kalau Nabi saya, Rasulku Muhammad belum ridho untuk itu." Ifappile, Pak. Kira-kira idi ku ifappile toki makkoro agi pile kira-kira. Ya. Kada, "Eh, fulan." Ya. Lono ga siruntu Puang Allah Ta'ala, iyarega lo mopa mo cumpiga. Kira-kira idi agi pile. Ya, kira-kira. Bangsanya anak muda ya. Tadi? Agi pile anak muda. Siapa namanya? Hah? Balo? Malo. Weh. Panjangnya? Oh ya, kepada makasih lah. Iya tu gerereng bembe tu. Ya. Kira-kira Malo kalau dikasih pilihan seperti itu, mau tinggal di mana Malo? Lo ninggal siruntu Puang Allah Ta'ala, lo mau cumpiga. Ya, lo mau cumpiga. Te, cenya bai di makro. Aku anu benci. Ku wita cawa-cawana. Kecuali ibu-ibunya. Jadi, oh ibu, oh ibu, kalau kita dikasih pilihan oleh Allah, mau ketemu dengan Allah atau masih mau tinggal di cumpiga, agi pilih. Hah? Apalagi ro anak muda, cewulo ce aja. Ya. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika dikasih pilihan seperti itu, "Ya Muhammad, sellenna puammu, sellenna puammu, melo naga mewa siruntu Puang Allah Ta'ala puammu, yarega lo mopo moro ku lino." Nabi tidak perlu berpikir lama, "Selona siruntu puakku Israil, malaikat maut." Kenapa Nabi memilih itu? Nasaba purani narasakan kenikmatan assiruntukenna atai sibawa puanna. Purani narasakan Nabitta ketika dia bermi'raj. Itu biasa. Purani naruntu. Nyamanna yasengnge assiruntukeng puang sibawa ata. Makanya itu Nabi Musa, de napaja nelo iyaro, lo lututtu mi siruntu Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak pernah diijabah oleh Allah permintaannya. Tapi Rasulullah dipasiruntu wettunna mammiraja dalam, menurut para riwayat yang mazhur, itu ketemu dengan Allah. Makanya dikasih pilihan seperti itu, langsung pilih ketemu dengan Allah. Ya. Jangan diulangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tapi tentu kita ini ya, lomopi puakasi, lomi malampe-lampe mopa supaya mega-ega malakka tuh. Ya. Tapi di dalam sebuah hadis, seddi hadis saudara Nabitta makkeda engka tu tellu tau jangankan ketemu dengan Allah. Namu jellinna Puang Allah Ta'ala detto. Dena riewa ri Puang Allah Ta'ala ada. Detto naritangnga-tangnga, tidak dipandang, tidak diomong oleh Allah. La yukallimuhumullah azza wa jalla fi yaumil qiyamah, kata Nabi. Deni ewa ada di Puang Allah Ta'ala. Tidak dipandang oleh Allah. Siapakah itu, kata Nabi? Zaikhuz zan. Tomatua maraja mappangaddi. Iyena nacicilado Puang Allah Ta'ala. Macconi umuruna de. Masih gemar melakukan appangaddingeng. Pede macoi, pede makedoi. Pede macoi, pede anu majami napegau. Pede macoi senne makindi-kindi. Pede macoi pede macca masselfie. Wah, teppa jokka botting, teppa napake di tellonna. Waseng macuano. Tappa kedo ellongnge maga sedding merro. Pede macoi, pede mangure-ure. Itu bahasa kasar itu. Ya. Pede macoi, pede mabela ko agamana Puang Allah Taala. Ye ku yero ko masijie. Jokka-jokka ki masijie massempajang mattarawe he. Idi matu-matu duppa nasa missegga, ma missengi pole ko ga. Kalau diajak masuk masjid, yero lo masijie massempajang ceulu ceaji tama masijie, mana kaje tau rejji fetta masijie, padahal wai galakna jokka, esso-esso lari subuh jokka-jokka rubae. Iya mani natama masijie ipassa mani. Yule mani tama masijie napettama. Tapi iya tanna to tama anakna tama masijie tappa yolona imange nonro. Mate toni ha. Innalillah. Iya, manengka tau rajinna ipattama masijie. Ceddeni akka ditona lo tama. Ya. Nah, inilah orang kata Rasul dibenci oleh Allah. Ya. Sudah berumur, wai, pade liwe kedona. Mega ladde alasanna jokka masiji nasaba de ulle tettong, de ulle maga-maga, wai. Tapi sisenna engka lettong. Wah, engka iyaro, iga senna ro? Ketu piri-piri itu. Ya. Ya ku engka iyaro piri-piri e nasette asenna fella-fella. Aero fella-fella. Katu ero. Ah, kuca-kuca di. Ya ku kuca-kuca makatu metto tu. Ya ku engka ero kuca-kuca ro. Tappa tajjatta to de nurusu. Iya. Iya. Nah, ini. Padahal umur sudah, gemme'na sudah mapute ni baga dan segala macam, tapi wai. Yekku masalah agama, mana engka dulu leppegoi, tapi ku masalah lino, ku engka adome-domengeng. Wah. Nappi pura manre wani luppe ni. Subuh pi nakallisu. Anrasa lah to. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini. Jadi ini yang satu, iye kena cacca Puang Allah Ta'ala to, to matua ne, pede mabela ko agamana Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya di dalam sebuah hadis itu, naleki peringatan Nabitta, iyaro ummakku iya umuru'na tu baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Ya. Bahkan negara kita bagi PNS itu, kalau dia struktural itu di 58 tahun, 50 tahun. Yekku fungsional itu 60 tahun. Itu pensiun. Jadi, kata lain daripada pensiun itu sebenarnya pesan negara kita itu pensiun karena pappesoni, mare, makawe no mate. Toh? Ka makkeda enta 50, 60, 70 umurunna ummakku, iya, kami tu mega. Di atas 70 tahun itu makurang tu, engka matu de makurang. Jadi 60, 70 itu komentar na puji ladde mereka, papana lena petta sia umurutta to. Siaga ni umurutta? Ha? 55? 45? 45. Wah, manu mopa. Kamu apa 15 tahun? Angkana je sesse alena tudang mariolo. Ini di tasiaga ta, umurutta. 54. Cocok dero. 54 ya, alhamdulillah, kamu kena tahu. Tapi biasa tu aku tapu-tapu sana te malampe umuru. Amin. Tapi tentu kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, panjangkan umur saya, Allah. Mudah-mudahan iyaro mega-ega mopa kasi amalakku." Ya, iyelo iyaro malampe. Ko iya, ya de topa wissengngi. Tapi ya, yang penting malampe ni songkokku. Ya, cawa memang ni. Ya. Sengaja, Pak. Kebetul kau onde-onde to. Nah, kutu to cumpi ga, mesti ki siap-siap, Pak, to cumpi ga, ka mabessa. To? Ya, 29 mattarawe ka, asal loka lisu, mesti ka beppa yolo. De bisa matu kue. Nalaka cilakang matu ya ku. Iya. Nah, tapi ndak ada masalah. Engka pale, alhamdulillah, ini gaga, usahakan. Makkeda panitia manrasa siki ya. Rencana tu si bica kan. Nah, cappuni je beppa. Ya. Makanya sebenarnya itu pati beppa itu panitia. Asal kami tona pati anu itu terpasala memang ni tado apa itu. Pak, engka to tu biasa tau, tapi de gaku, ku merapi. Jokka masiji, na de ga, na lalimi beppa ku masiji. Tassirupa mi na pati beppa masiji, na lagi tunru pallesu. Tapi de toga ku kampung ta. Bahkan ka biasa ya, waktu ku makkuliah, koro, wah, de toga siri-siri tadi na puasa kan, na betta ki mana beppa. Terpaksa biasa koro, nakebbi ka ero sibawakku makkeda, "Akkatenningi tempo sibawa beppa." Ya, punaro ya, ya wita kampong, koro Makassar. Tolo buka yolo-lo beppa, ya akkatenni patengnge sibawa beppa. Na de yakkatenni nalamana yaro. De na puasa yaro, Pak Beca mana koro yolona nurna. Wah, mana serbu beppa. De na masiri. Kamana kasi pappuasa mololo beppa, dagang. Nalele maneng. Na de yakkatenningi tengnge sipanona, de ka yanre. Jadi katonga tu kampong, dan de yakkatenni tengnge si beppa, de ka tawa. Jadi, makurasiri ta. De ka nurusu. De, tapi insyaallah, kucumpi ga. Besar mana teh, insyaallah. Ya, ini. Jadi, Syekh Husan. Yang kedua, maladde nacacca Puang Allah Ta'ala, la yukallimuhumullah. Yang kedua adalah ailum mashu. Siapakah itu? To mapeddi, to kasiasi, ne liwe teppona. Wah, alena tona kasiasi, alena tona carubbu. Alena tona folo fotolona, ne liwe mabakkana. Liwe tempona. Dan termasuk orang yang sombong, to mabangka, yaitu to doe e nalo suju ku masiji e dalam agama itu. Termasuk to mabangka yaitu. Idi tona madodo, anutta, akkalinotta. Iya ku to sogi na mabangka-bangka, manu makkadaki sogi memang. To matanre pangka'na na jokka titti. Makkadaki, matanre memang pangka'na, tapi to kasiasi namo anrena tennulle to paris pasidapi lana tassesso de, manangka. Nah, ini yang sangat dibenci oleh Allah. Iyana yasengnge sakiyu fid dunya wa sakiyu fil akhirah. Ini tona manrasa-rasa ku lino. Ini toba matu manrasa-rasa ku akhirat. Ya. Boleh kita menderita di dunia, silakan, tidak ada masalah. Siaga toe tata manrasa-rasa ku lino. Paling 10 tahun, 20 tahun, siaga tero. Tapi jangan sampai nanti di akhirat yang khalidina fiha abada. Selama-lamanya kita akan menderita. Makanya jangan sampai itu terjadi. Ya. Di, oh Ibu. Oh Ibu. Nah, detto ka matompo-tompo ko di. Di. Detto ka to masekke ko di. Degaga. Ya. Mabessa moki ki kulakitta. Ya. Mabessa moki kulakitta. Biasa moki massidekka. Nah, biasa, iya. Engka tu sidekka kulakkaiye, dena gi asi'na iyaro. Sidekka-sidekka wenni Juma. Kencang tu, appalanna memang besar pahalanya, Pak. Bahkan Rasulullah pernah mengatakan, barang siapa siddi tau berkeluarga, berkeluarga fi, massidekka ku lakkenna, alena paringngerangi lakkenna, bapakna wenni Juma itu. Alena mapparingngerang, bapakna, wenni Juma itu. Makanya Nabitta nigi-nigi tau mapparengngerangi alena manu lakkenna, makkeda Nabitta, yalengngi appalaki Puang Allah Ta'ala, appalang pappadai appalanna haji dan umrah. Pappadai bolani Mekah, haji dan umrah. Ya. Demi ni weddikki makkeda, ya. Sabtu ni tu, ollina aji. Oh, olena ya aji seddi. Ya. Nah, sebaliknya narekko lakketta, makna, oli Jumae, nigi-nigi burane natosi parengngerangi. Karena Nabitta yala tosi appala, appala pappada ku makkaroba untai. Tegare to makkalibiring lopona appalana he. Jadi ini meni bawa. Loki ga makkaroba unta, loki ga menre aji si umrah. Agar. Makanya itu yasengnge akkalebidengeng itu, maka kenapa setan sangat tidak suka, nasaba maloppo ladde appalanna. Sikatenni-katenni jariki bawa lakketta, seandainya irita yaitu na taddudu-dudu itu dosata. Tapi engka to ta makko, napi akkatenni jadi tak. Kono kaya, itu kita masiri. Napi akkatenni jadi na makkappiato seppo. Kok maga itu je emakna. Oh, apa siri-siri macam ni? Oh, iya, aja mak kita macam. He. Maka iyaro ilallu, iyaro dosa ero, Pak, tak tanda dan dosa. Tampi cedde di, Pak, metani sedding. Pak, baca pertoni di, bela natona pole ngakku kurapi kota. Melampe to pasongkokku masa, cek Cina kak macara. Tambah cedde. Tambah cedde, iya. Iya. Seorang suami istri berpegangan tangan dengan penuh cinta dan sayang, maka ibarat kata Nabi, seperti sebuah pohon yang berguguran daunnya, begitulah dia terjatuhnya dosa-dosanya. Ya. Makanya, ya, anu sih, bapak deh, kata jariku hi. Ini mana? Oh, Ibu. Detto ni pakke ki makkatenni lakketta e. Di, demo ah. Nah, te kaya iya. Iya. Ja, tappa ko parellu tappa tikkengngi jarinna mupakkatenningi. He, makkatenningi je. Toh? Karena kenapa? Pahalanya yang kita cari, dosa-dosa kita berguguran, tomatoakki. Berguguran, Pak. Seandainya ki irita iyaro, adena papparaki perangko tu. Perangko. Ya. Ini. Yang terakhir. Yaitu al-imamu al-kazzab. Seorang imam, seorang pemimpin, tapi pembohong. Alena punggawa ne pabbelleang. Wah, makancato makke, iya, icecce ku kala tau makke. Menjadi seorang pemimpin itu bukan semata-mata makanya nyameng patu iyaro mantaji bupati, nyameng patu mantaji gubernur, nyameng. Ye kulinona lo itaro. Memang kada nyameng patu, nyameng patu. Tapi tanggung jawabnya. Abu Bakar itu ketika dia ditunjuk sebagai khalifah pertama setelah Rasulullah itu, merrang tama kamarae. Innalillahi, cilaka apa tu iya kasi. Innalillah. Weh, kenapa dia tahu makna seorang pemimpin? Yeku de uadele ku masyarakatku. Saya tidak perhatikan, saya sakiti masyarakatku, saya bertanggung jawabkan semua di hadapan Allah. Ya. Jadi itu pemimpin orang terakhir nanti di akhirat kelak yang diperiksa. Co etta diperiksa itu pemimpinnya. Mega ladde sangkutanna. Apalagi kutu mega mettona janci-jancinna. Ku matu manuka, bah, kubangungekko laleng tama cumpiga. Bah, lettu maku kue ga, aga, tadde nomor HP-na. Tassille mana nomor HP-na, iya. Memang kita makkeda, balle-balle to cimpagai, iya. Tapi di akhirat kelak kau tidak akan bisa mengelak lagi. Iya. Natuntu mana kita cumpigai, karena wena balle-balleki. Termasuk itu imam. Jadi makanya itu imam itu de na sembarang, makkeda iya nu bawa nu imam. De na sembarang, imam itu harus paham. Iya. Harus kita paham. Magguru fi, magguru fi. Mesti kita pahami itu bagaimana imam itu. Kenapa kita memimpin ini? Tapi magani ku de nasa sempajanna gara-gara ini. Toh? Makanya itu kuto anu ya kan. Ya. Biasa ladde timange ku imange, bahasa kan yang lupa bacana ini perlu juga. Makanya itu yang di belakangnya itu harus juga yang anu, jangan nak becuk kue-kue. Kata tu kampung, nak becuk na mana taruh di olo. Mana seti macule-cule. Iya, tapi aja tosi mutaro ke bonding dero. Pasti salah-salah, Pak, magani ku saling mange ini kan lo manu. Iya. Ya, apa tuju. Makanya imam itu harus paham, ya ku de metona ni apala, de metona na, ya lupa iyaro pappamupputa, ala metoni jurus. Nomor siddi, sielle magatti. Sielle iyaro ibacero. Aja nanti makkeda de tanuruntu'mu. Nulangi si, de si naruntu'i, nulangi si. Pak, ku kuliah muala de muruntu'i, makkeda ko, de tanuruntu, makkeda ko, ya de mulle runtu ka. Ba, uruntu ko sedde. Toh? Satu. Jadi sulle magatti. Yang kedua, tappa roko bawanni ala marippe. Tappa roko bawanni. Jangan ti manu koro makkeda de tanuruntu. Maka tu ceddi cerita tu sebagai penutup. Metta ladde, nampana tu ketua metta to, paccappureng toni. Iya. Makkeda, imang naperangnge benena, "Makna, makna, matu lona massempajang, rennu pa benena." Wih, ya Allah, sukkuruna tu kasi. Pak, dua mani anakna pala massempajang. Tapi macacca mo apa na Pak Gitar, jadi masih makessing umur enna suarana. Jadi itu Pak Gitar, ku engka maggitar, ko te aja musuro mende, oli kare. Entah bukan di bang kalau suara amiku. Tuh, dia lellungi. Pak itu anak Pak Gitar macca tuh, makessing suarana. Wah, seni mangi. Terima to benena. Wih, bapakna, nampi takabbere. Allahu Akbar. Wah, terima benena. Ih, bapakna, takut tuh kala-kala. Kessinna pale suaramu na. Nampa massempajang. Nalani Pak, engka mato pappahanna makkeda, rakaat pertama itu ku mangaribi afdalnya itu adalah qul ya. Rakaat kedua qul huwallahu. Macam to, coba de metto kasi nassempajang. Sisana rakaat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai. Waladdallin. Makkeda na monri. Dua lice ro. Amin. Wah, nalani kuliah. Madina kena darasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Nallupai. Napali pema, "Wala ana 'abidun ma 'abadtu," de naruntui. Maka de tarima ini namun sawi bapakna sadar tongen no tu. De molo paccappu loko senikmati nasero kuliah. Padahal pusai bapak. Wala ana 'abidun ma 'abadtu wala antum 'abiduna ma a'bud. Depa naruntui. Leko si wala ana pada tarima benena monri. Bapakna. Iya mani nasadar benena monri makkeda pusa bapak, kalima mani timalsu de sude naruntui. Kare pusa kapa bapak sih? Sisanna narapi ni Pak, nasai pusa ni ya. Wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Nasaba de na biccu ma koro mori makkeda benena. Lakum. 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 Nampi nangkalinga. Oh, nangkalinga ni sa. Lakum dinukum waladdallin. Salah sambung si. Mette si anakna mori makkeda, "Amin." Pada pusa ni. Rasa sempajang aga ji, pego de pada katoroko, kena makkami nana mori. Pada pusa ni. Gangkana nano ni akkalenna makkeda, "De, loka assala ini. De naulle madu, no pattuju." Nala ni lengnge, Pak guru pangaji mato, pake bolana, biasa nangkalinga mappangaji koro, ya, nala pappa muppulai. Bismillahirrahmanirrahim. Anakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna mori, "Bapak, ikkara dua ya tu." Nah, sesia ko raya ro, anu di ikkara. Makanya Bapak, aka fala kahola, kina wudu ali cemua. Jati makkeda ya, jadi. Tapi de toga atau cumpi kapakar. Jadi, hadirin sidang jamaah, jadi pemimpin harus itu tahu seperti itu. Jadi, kude memang gaga anu cukup rokok bawang ni aja nanti mega masalah, rokok bawang matteru. Kenapa? Itu tidak ada yang bisa jadi masalah. Hadirin sidang jamaah, kude rokok apa? Mudah-mudahan ha baraka pas tangannya serah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga amalan-amalan kita sudah tunaikan ini berlipat ganda pahalanya dan diterima di sisi Allah. Dan insya Allah, mudah-mudahan Ramadan yang akan datang kita bertemu dan kembali dengan bulan Ramadan. Semua saudara-saudara kita bisa bertemu kembali bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.